khajani nai khlai tongnai rokno jotono Jesu Kristo ni mungbai hambaya pharo phaidi hingke जों tini taisa Jesu Kristo ni kothoma kahamno tei uansukhlainai aboni bagui norok jotono paithak jora angbai khe kwrwngui tongna bagui koijao sangsarni borok nono jesa sabo jesa hanbo sobra Jesule nono hamjago aboni bagui nini bokha dukho hingke bobo haino dukho nangjago nini hima lama nini wansukmani slai bara kutuk ongui mano nini himui tongma lama saisung susruk phano ongui mano phiya muitu narokdi nung saisung ya Jisu se nungbai nini logi o tongo nungagi jesa phano khlaidi jesa phano tangdi abo bai nini mung sangya nini lai thangjak nini ulni kokno chongui saimanya tangi hinke chini kaitole mayak nangba bochungno je probu taiwaisa joraro phiro sangsani jo to borok nini bokhakni uphilui thangbo kaitole nono yakaria nini langma kaitoni bagui se nung bini mokolo be laikhe nangkukma se bebak borokno sumsok khlaikya hake sungsasa kaitolbai hasalangkha aboni bagui elambago samakhe sumsokni manthaile thwimung simise tamokhe kothoma kaham hingke kaito chungno a sumsokni yakni phiyokna bagui lama swnamkha chini Jesu Kristo ni bisingtwi kaitor bini songdari sajla Jesu no thwina hwnui chini bagui sungsaro rohorkha bini mungsa sumsok kwrui mungsa chaya khlaima kwrui phiya chini sumsokno rujuna bagui kroso kanta boi butharjakha kaitor bo chungno hamjakmano obo haikhe phunuka जों sumsok ongui tongphuru Jesu Kristo chini bagui thaikia bo thangi bacha phika bo tabo bo tongo sukna hao apha kaitor bai bo chungno sukna hani lama rokha kaitor bai mor brum brum sukna hao tonginan bagui tabuk je borok Jesu Kristo no subrai hnui bono muthangnai hnui yachaknai borok bo simi se muthangjaknai aboni bagui tini no soi jora nini bagui Jesu Kristo no muthangnai hnui yachaknani hingke taboni bagui asung ongsitung bwskango taibo kaitorni kokthai rok rwchabung video rok naimana tike o channel no subscribe khlaidi tai like khlaidi tai joto borokni thani Jesu ni kothoma kaham sogina tike video no share khlaidi hambai।